Елчӗк районӗнчи Илья Степановичпа Василий Иванович Волковсем иккӗмӗш сыпӑкри тӑвансем шутланаҫҫӗ, Чӑваш Тӑрӑм ялӗнче кӳршӗллӗ пурӑнаҫҫӗ. Сывлӑхсем мӗнле те? О, лайӑх, лайӑх. 97 ҫулти Илья Степанович вӑрҫӑра стрелок пулнӑ, виҫӗ хут йывӑр аманнӑ. Ӳпкере ман осколка выртать. Ҫав осколкӑпах пурӑнатӑп. 93 ҫула кайнӑ Василий Иванович вара ҫарта шофер пулнӑ. Вӑрҫӑ кӗрленӗ вырӑна ҫар хатӗрӗсем турттарнӑ. Снарячӗ те темте турттарнӑ, ӑпӑр-тапӑрсем ӗҫ турттарнӑ. Килне салтак хӑрах куҫпа таврӑннӑ. Ку курмасак. Сылтӑмми. А ку курать. Пӗртӑван ашшӗсене вӑрҫӑра ҫухатнӑ ветерансен асаилӗвӗсемпе ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 9 сехет те 5 минутра «Аса ил-ха салтак» кӑларӑмра паллаштарӑпӑр.